Yesu ulena maliu matanu Yesu tunu na yatatu talai Yesu ulena maliu matanu Yesu tunu na yatatu Amuia tangata ele savali le filifiliga ae amio leanga. Tau whaautu lala utala noa le nei tae le MAFAUFAU o tangata. MAFAUFAU. Leanga le MAFAUFAU o tangata o le lamepa a Ieova. Lona winga o i ese la tāu o lo MAFAUFAU, ma le te leo le ngā lo MAFAUFAU. Awa fo i yalanta ua le lamepa a Ieova. Leanga le MAFAUFAU o tangata e mawhai o na tuu mai e le atua, ia le poto, ma le mea tonu, e whai eila na filifiliga. Leanga le tele o tangata, e filifili le mea lai mana o iai, ameni a. O le mea nai se ai filifiliga whai, e o ai whaamasino ino nofo, ua umana ta talom whauina tuu le atua, whaamasino o Samoa, o ta ua Samoa lango tātou Samoa. Ai te ilo le lei ale whaau au o whainga o whaamasinonga a tangata. O le mea nai whai mai eil tala le atua ia Mose a tofi tangata wa ain tangata wha maoni. Ma awane Italia se mea alofa wa mea alofa e whata waso ina eil tangata lai pupula. Tusa lai le ta waso mata ai ta waso le loto. Na la unga evil ta uo le loto. Whata ua lo loto. Whata ua o le loto a o le MAFAUFAU na o le MAFAUFAU le tangata, o le tele o mele anga e ave le tangata I totonu lona ma, o lona loto, lona MAFAUFAU ana. Tele o me ave tono loto, o le tele fonga o la pisi sa vafo. Amen. Nanga fai mai Yesu, e au mai le tangata amio le anga, mea le anga I mea lai totonu lona loto. Ele mana o Yesu, ele anga o tato loto. O le mea foina e fio mai Yesu, fio nofo I totonu le loto tangata. Le tangata ele leilo na loto e mawhai na whamangalo e mawhai o na alofa e mawhai na sosoani e mawhai o na ola mo le tangata ai asili ai o na ola I le mefin ngalo ai le atua. Amen. Amen. Me foi nan ta ua I le atua ta vita wa o maua ta vita le atali o Yese o le tusa malo nei loto e malia ai I me umai vai mai ai le atua. Ma nei ata tau awa lau filfilinga vai vai mai ta vita. Amuia tangata ele savali filifiliga e amio leanga lona winga ele io fua ina nala no ia tonu me leanga o lana filifiliga ele io mai tangata amio leanga toso atu oi. Amen. Amen. O lau filifiliga fai te ilo ai ele tangata le vatelina na maliu le na fauna ele mongo mopi ngai okila o tangata sa lotu sa tonu le lotu. Ai wa yailon langona o toi fialu ese matono le kengi. Ai atu ai tangata whanga ina mao ni whanga ia kanga o le mongombo. Whanga ai o nae e tau sa uni alu tonu ia o onga whantus pa ia tonu o whasa. Wai wa ai ele sfifilinga sesi ele wha unga ia sesi pepa ia tuadu ia o le ai o le alofa o le atua ele tula ia o ele atua se me whale tonu ai lo soifua. Ai whalangonlango ele fosia voi o ele atua ina ia e sau e te au auna mawhaia mea le mo le atua e whalangonlango ai lau filifiliga. Amen. Ai mana o le atua ia e filifili mai I lo MAFAUFAU leanga le MAFAUFAU o le tangata o le lamepa Ieova le atua e whaamalamalaina I le atua le MAFAUFAU ina ia poto ai filifiliga whai le tangata amu ia tangata I le savali le filifiliga e amio leanga ele tu ile ala o agasala ile nofo ile ala o tauemu ai naunau o ile tulafono Ieova. Aleluia. E MAFAUFAU o ile lana tulafono ile au atoa malipo wai va ile ile manaia ai saole nei a oil tangata wa fiole atua I lo wolanga e te ala el tai au taulo MAFAUFAU le atua. Amen. Aso atoa la te MAFAUFAU le atua e po ala te MAFAUFAU le atua. Amen. Amen. E fa tu sai le fa salamo fa pe le la au o to toi ta fa tafo le vai tafe e fua mai ona fua I ona lamba tau lona winga e fua I tau uma e le to ulu ona lau e manuia mea uma na te fai esel mana ia
ese mana ia, pe a poto filifiliga fai al tangata. O e fai mai Yesu, e mai al tangata mea lelei. I mea lelei o la e stoa kong, amen, Ai a e talia Yesu lo olanga, o mea lelei uma, na wai tonu. Wai e loto whaamangalo, wai e lofa fua, wai fua i fua umea. E te leto e abatse me to tongi maia. Danga o oe o le atali o le atua, o ai le atua, o le atua, o le na whaia le langi ma le laulangi, ma mea uma o iai, e le fisoa sani se tangata ola ia ta atou langa na whaia le atua, ai whai mai whai salamo e whaasanga o matai maunga, e o mai lo fisoa sani, o lo fisoa sani, e mai le na whaia le langi, ma le laulangi. Hallelujah, praise God. Whawhi taila i le atua, ua le tele o tangata whioti ai o lato walot. Amen. Ale nei o onga tuspaia, whai mai tala Paulo, whaia mea uma, ma le mui mui. Whaia mea uma i le alofa. E leo se alofa wha tangata, le alofa e le whatua o ia o le atua, le alofa o le atua, o le alofa e ta o le alofa tu noa, o le alofa muti vale o le atua, a whaatino e le tangata o whanau mai le atua, se mea, e whai le alofa wha le atua. Amen. Amen. Whai ngō fia ia, e le whinga tā, ai a o mai lo me to ai ma o e valu lo ulu mai. Ma whainga u kala i tangata e tupu mai ai. Alofa i tangata na, te lofa i le alofa le atua. Whai mai, a ua ufa pia lava na alofa mai o ia le lalolangi, na ia au mailo na tali i to tasi, ina ia le whano se tasi e whatua tua ia te ia, ai a maua e ia le ola e whababau. E pe ia numela tasi, a mata mai lungan whai upu, o whalau tele, ai o foi lalo i vaenga no whai atua. Numela tasi. Le angol filifiliga whai to tasi al tangata. Amen. Amen. Sa tau ma whai fo i Yesu i whawhine Samaria, ina ia i loa al fine ia tu i o na mai lua ma filifili. Ai whai atu iai, i le whai ingu ai u. E mata u rona o langa. Ma whai lea iai o Yesu, ai whai maia, i le vai lea, ai whai maia wheke au mai ngā vai, o le vai ngi, o le vai ngā wheinua i mātou, ngā elia al mātou tamau, Jakob. Wheinua i mātou mā mātou manu. O le atau tā lai e Yesu whautanga, ai oso mai, e oso mai lotu. E le whapea auso mai lotu na whapea lea, kua whawadwadea. Alofa tangata, alofa i le nganga tangata e le ilawe ina. O le amanoa le leile o lo tato i le ola, te tala noa i le ola, amen. Ina ia ola tangata, ola sa loto mai leanga o le olanga, ma ola e whamanue ina le atua, ua malia le loto, whai mai Yesu e te le toi fia inu ape a inu vailea. Whai mai finge, au mai a, inga iau le te sau au tu vai, amen. Wo le la vasa au so e ukul vai. Es tangata e tele taimi alu le lotu alu le lotu alu le lotu. Ale ai a mangi vai o maua mai, amen. Tu se le o ina lo na langa, ile upo le atua. Al pawan me le alu le lotu. Ai le sawa se sil ma lo le atua le lotu. Al tali o le vai o le ola o mai Yesu e puna la lo nei. E puna e o le ola e whawawau. E wa aia le puna i totonu o tatu aina. So se mea tātou te iai, awal popole pe atua tu vale se mea, o lai ai le atua whaatasi mai tātou, ma lia lau loto i mea au mai le atua wa maua, amene. Pai mai a tuspai o le fia maua, e maua i puapua ngai tele. Ma lia le loto i mea au mai le atua i a te tātou. Langa i le aisasi, nana o mai se mele la lulangi ele ai foi se alu ma ave se mea e te oti ana oi te fa lungo ia upu ia e tal so oi vai fiau na o mai Ieova ave se na Ieova fa manuina so fa Ieova na saure la vala fo ia tu male se mea e pule le atua a o tato wole le ola le nei fa ngale la yo tato MAFAUFAU. Fai mai tala tus pa yo lato uma taita ina le nganga o le atua. O atali o le atua. Ele au mai le atua le nganga tangata e fefe ai. Ai na mai e Faamalosi ai lofa ai. Ma MAFAUFAU tonu ai fa ngai lo na MAFAUFAU.
mafaufau lana o ame fitai ma oe, o lau filfilinga e sau ilo mafaufau. Ele sau le mea te loto iai. Amene. Ele fa au waile o langal tangata. E filifili ma le poto. Awa oe Amuia tangata ele savali filfilinga. Ae amio leanga. O tele o tangata e vai atu ai leanga ai la muli ia. Amene. Ai afe wai o le mea te afe wai fa atasi tangata le tangata le lei ma tangata amio leanga. E le lei e tangata amio leanga. Ai leanga e tangata amio lei. Praise God. Fa fetai le atua i lava noana au mai e a tātou. E whai a tātou filfilinga po le lei, po le leanga. Filfilinga le na tūfo e le atua i Israel. O te tuatu i o tō luma. Le malaia, ma le manuia. Le oti, ma le ola. A o lona alofa na ia wala au ai tātou. Wala au fen tātou iai. Sa tātou i o le oti, wala au mai i ola. Sa tātou i o i puapuanga, wala au mai manuia. Te loa al tangata o moni e sulo naunanga. E leto e ila i puapuanga. E ola malona MAFAUFAU, whawhetai le atua i aso umalo naunanga. E ola fia. O amio fua i le atua, e ola fia. E ola naunau. E whaasoa atu i les tangata. Lona usa al tangata. Le o le atua. E le iloa fua i tangata na o nofo. O tu le ala o e agasala. Te iloa olo uoso i ala o tangata agasala. Ke la vea i fo, amen, Mai le aru esel tangata, mai le mea te tagona tūua i lana filfilinga whai. A whai ai filifilia tangata, le ala o ea mio leanga, e tūua i fo. E ngofo i fo, amen, Hallelujah. Al tangata o filifili le atua, filifili le leilo na MAFAUFAU. E te tango fo e tau whātustusa. O le ale malosi anga o le mele la abatua oe, ma le malosi anga o le mele, fai mai ai le atua ia oe. Amen, A tango whātusa e loa e māngaia i lau vaai, e māngaia i lau whaalong, e loa e le māngaia, e whai a lau whiriwhiringa i lau MAFAUFAU. Amen, Amen e ngamia. O lau MAFAUFAU wa. Mea nai, stangata, wa lata le afio mai o si o leva o fia tau sanga au nei le atua. Ai toi wa aia was toi sapa le alunga le olanga. Mafua mai MAFAUFAU. Taua i o le MAFAUFAU. Sili o na leo ina o lau loto. Na i lo leo ina o mea uma. Amen. Au wa o le loto e tupu mai ele amio. Te ilo ai amio ngā tangata. Waika. Amen. E te ilo ai ngā wole fia. O te iloa, e esel mana i o le melea loto mawalalo. Lau toi ta ua ila umiti wo leva. Sa whai ila umiti vai mai. Ai ngā umoe aisil fia le atua makua i hita lo loto. Te moe i le hita. A umoe, a vai i le screen. Papea. Tusa la ele va ai o mata. O lai va ai mata lo MAFAUFAU langa. La te moe mata ia. Au waila, e mata capital letters, ala e kusi mai ai, ia e whamaua lalo i lumo le li, ona whae ina lea o oe ia. O inana lani tupu mai lo loto le mea lea, whamaua lalo. Ele sila lea tua i se poto whaltangata, ele sila i le tele o nia upu, sila i lo loto. Faamawalalo. O le faamawalalo so se mete whaia. E whai ono o le atua. E whawhia le atua. Ai le whai loa tātou. Ua whai mai asu o le faamawalalo o ia. E faamawalunga ina. Ai whai mai a kopo ia ina faamawalalo ia i luma o le atua. O na whai ina le o tau ia. O le tātou faamawalalo i luma o le atua. E ese le langona o le file mua o le atua. E ola i le olanga le whina le atua te ola ai. Ola whamawalalo. Le olanga na le tautala i ei Paulo i tusi Filipi. Whai mai Paulo. Ia taitasi au tau mamanatu ma le loto mawalalo lava. E sili nisi uma ia te ia. Amen. Hallelujah. Praise God. E te tangua o e tuu o i lalo. A e tuu o i lunga i le atua.
Ai ole mana o le atua ia tusa o tātou loto i alu umai lalo. Ina ia mawhai ai, o na tātou nofo fe alofani, ma whaawawina pēr tātou moni ma watu, o le mea tonu e whina ngalo ai le atua i o tātou wolanga. Whamua lalo, ese manai. Wa lava na upu ainga o le atua ia o tātou. O a winga o le ainga o le atua. O le alfa atonunga o le ainga o le atua. O a upu e whawhanga ai, a wa le atua o le anganga, na te le whawhanga ai tātou ini mea o tino. Te alu a o e su e lau mea ai. A o a upu e whawhanga ai tātou. Whai mai e su o lau mea ai, i au whaia le whinangalo o lena a wina mai a. Ma whai wina lana ngā luenga. Whamalo le ngā lulue. Whamalo au nei le atua. E te iloa oe o le tino le atua, e tauna tusa, tino Yesu, e tauna tusa tangata uma. E peia se tō ninga voi lele, o ofu tangata fōu o whaia e fōringa le atua, e amio tonu e amio lele e whamaoni, o le tangata fōu e ofu ai, e leo whai mai o ofu se ofu fōu. A wai mawhaianga sui o tātou ofu, amene, a le ofu le tu maui a oe te ofu e pēa, o ofu tangata fōu, o whaia e fōringa le atua. E amio tonu e amio lei whamaoni. Au ala whetau pelo ai, au a o tū tino o tau le tasi. Le a inga nao le atua. E whaau ngā leile MAFAUFAU o tangata o le atua. Amen. E loto soasoani ia lofa. E naunau ia whaile mea whinangalo ai le atua. Ele mana o tangata o le atua, o le manonga fo ele o le atua, e whanua noa le stangata. Ai la siva ma losi le stangata mfia mo sosu. Ile ainga i o le atua, whanua noa whaatasi tangata uma. Ao vona oli whaatasi tangata uma. Ai leo le makua oli vole le. E ke leanga oli apisa. E se a meua au mai le atua mo lana whanau. E se fo ima le laulangi. Au a foito te amio whaatasi ma le neila lo lana. Ke loa lava lea Faamalosi mo tātou. E le leile atua. A le leile atua e tātou upu i le leifo i o tātou wolanga. Awane le lei tātou whapea le leile atua. Ai le lei o tātou wolanga. O telo tangata. Ua whapena, ua nao tau le leile atua. E tau le atua, ai mamau ese lava o lato MAFAUFAU ma le atua. E le fia ustai le atua, e le fia muli mea whai mai ai le atua, e le anga i ate i latou. Mea o mai le atua. O le whanoanoanga na i tangata o Samoa. Ua lewa na i le atua i Samoa, ala e ai li talia ina i tangata Samoa le atua. Le tele o tangata, la italia. Ai atalia foi. E alu atalia o loi me via iai. Papea ia e alala mai a kasi iso ka oso kwai. De anga usi ta isa mo ile atua. E sui uma ile atua anga nuun atu nuu uma. E ia ile lofa fa vai ai. E fe alu lofa ai tangata. E fe tausia ai tangata. E fia ai tangata. E ia to ina matonu ia soia. E fai lana povi, e sa telefoni manto povi pe koi ka se fulu manto povi ngongo uma ingiu. O le tele o aso te la tua iuta e sui manto povi. O sui uma ko inga le. La tua ia le whapea ongo povi e mato ai. Ahe na la tua iau pe ia e fai tu sa malonga alo fai langa ia povi. Amen. Sa. O isi tangata ule man whaola inga e pe e whapitol wa ai i mea. Ti ngana i loa le tangata lai panganti e whape i lang le skankakau ke le lok whakasi. Amu ia le tangata i le savali i le filifiliga. O ia te whaatulanga ina o i totonu o le manuia o saunia i le atua mo e whapapau. Te loa le upo le atua. So se makai kusi ai ke manuia ai. Lai ele manuia. E te tu ua e o me whaatulanga lo wolanga. Ina ia vea o tangata. Te ola i le upo le atua.
Te loa tala al fai Salamo fai mai. O lau fionga lai fai anga ili atua. O lau fionga o le sulu i o vai ma le mala malama i o ala. O te tuu, o te tausia lau fionga. Teu lo loto. Ina nei o agasala ia te oe. E ia ia taimi te whaalonga toa wai se maafua mai whia. Wai sapa ese ma le fionga le atua. Ai whaftaile alofa le atua e mwhaianga e mana tua le meanga i lo MAFAUFAU mai to e laa. Laa i tonu i le sao. Na o ala o le atua, o ala moni, e te savali ai, mai fia i ai. A tonu lo tato e se lalo langi, o tau mawhai e fia le tangata le tangata. Ai toi whamanatu pe ia tātou. Whai mai Yesu e ita lalo langi a te tātou. Leanga e leo ni o le lalo langi i tātou. E leo oes tangata lalo langi. Pea whai ua moni Yesu i lo soifua mo tātou o langi. E leo oes tangata lalo langi. O ta tala ese, le tangata sa wha o fia. Te iloa ai fia. O lava ngai tau talatu ma avea mwha manu yanga i tangata. O le, sa ese a fo ringa ala ua o fia. Fia. E sa le fia kalangoa ala u fia e wha soa. Kau kala i ka mi uma tau ai Yesu i lang. O lau filifiliga fai. Whawe lave e o mai loa me whetau i maltatou wole. Kasi ngā wā ngai toi whai ai fwoi lau whiwhiri. Pe wha au wau pēa lau la. Pēa la e mana o lola titi. Ai Amuia le tangata e le savali. I filifiliga e amio leanga. Whawai se fwoi o tātou wolanga. Ina ia awane o tātou whioa i whaatasi ma tangata. E le whape wha saun tātou tau tala i tangata. Ai awale amio whaatasi ma tangata lolanga. Whamanuia le atua i lo loto. Nau whaalongo tala lesi tangata wa pe o aso uma i te olai. E te laa i anga i luma. Laa i luma. O lo tātou sa vavali se whai ngā malanga. E le whai ngofi. Ai mawhaia. Ona e wha awawina ma e savali ai pia. Ona o le atua o lo ia te oe. O lo ia oe le atua. Whai mai paulo a whai au tātou ma le atua. E le wha peala e au mai le atua na o tātou wha atua, sau tātou au. Le ai. E au tātou ma le atua ina o tātou wola usta i le atua. Matua atua o tātou wola i le atua. Ang fia lo le atua ia oe. Whai watu lau tala i tala fo i lea paulo ia Timoteo ia e taum whaina ia bea oio se fia ma i lea tua. O le whainga luenga i le se mea mai. Whainga luenga i loa tau tala i le upo lea tua. Masa bandia i le upo lea tua. E le whawhilongia le upo lea tua i le amio pelo. E le eise o tātou i e whapena. Ai maua lunga lava le loto talitonu i lea tua. O loo ia taita ia i tātou umalama. Talitonu ai le tasi e lofa i le si le isi. E ngā lulu e whaatasi ai. E toi whaaftai atu ai. I whainga tāsa whaatai ai nei. Ai mai sia o sia fine i a Jamie. Ia ma Elia. Sia lafa anau. Ma le ainga. O la e tam whaia tātou momoli atu. Le soasani tātou te iloa e whamanui ai le atua i a te tātou. Ia le winga o le atala, ave fua. Fua i fua. E le mativa le atua se mea, whamanui mai a te tātou. Wala au atu tātou o wha i li whamonu. Tala i a Yesu, Ulena maliu matanu